Nunatsinni nunaqarfiit, asimioqarfiit, inoqarfiit amerlasoortoramik 120 sinneqartarsimapput. Ullumikkullu nunaqarfiit 60-ip missaani amerlassuseqalersimallutik. Taakkua ilaat nunaqarfiusimasut sulilu nunaqarfiusut Maniitsup kommunerisimasaata iluaniittut ornittarlutik aallakaatitassiarisassavagut. Immikkoortumi kingullermi Atammimmiit Appamiunut nunaqarfiit nunaqarfiusimasullu tikittariarsimasatta saniatigut inoqarfiit asimioqarfiit ilaannik takutitaqalaartassaagut. Inoqarfiit takutittagassatta ilaat qangarsuarli inoorussimapput, taamaattumillu taakkunaneersunik oqaluttuartitsinissaq ajornakusoorluni. Qujanartumilli inuit ilaat inoqarfiusimasunit taakkunanngaanneersut imaluunniit taakkunannga ilisimasaqartut atuakkat aqqutigalugit aallaaserisaqartarsimapput. Taakkualu uani tigusiffigisassavagut. Siulliullugu takutilaassavarput Maniitsup kangiatungaaniittoq inoqarfiusimasoq Kangerluarsuk. Kangerluarsuup inissisimaffia paasitilluarniassagaanni oqartoqarsinnaagunarpoq sisorariartarfissuusimasup Apussuit saqqaatungaani inissisimasuusoq. Kangerluarsullu ukiorpassuit matuma siornali inoornikuuvoq maannili illuaraqarfigineqartarluni. Kangerluarsummiumik oqaluttuartitassarinnginnatta atuakkamit Maniitsoq ukiuni 200-meersunit Kangerluarsuk ima allaaserineqarsimavoq. Kangerluarsuk, Kangerluup, Kangerluarsuup kujatinnguani nunavimmi asimioqarfiuvoq. Maniitsumut ungasissusia 18 kilometeriuvoq. Ukiuunerani sikuaq pissutigalugu niuertoqarfimmut atalluteqarniarneq ajornakusoortarpoq. Asimioqarfik pisoqaavoq, taanna 1775-imilli eqqartorneqarsimavoq. Tamaanimiut 1918-imi 61-iupput, illuni arfineq-marlunni Kangerliumaninnguup qinnguani sivingajaami sananeqarsimasuni najugaqarlutik. Illuni type 1 ataasiuvoq, type 2 tallimaallutik, type 4-lu ataasiulluni. Illut marluinnaat kissarsuuteqarput. Illut ilaat ataaseq igalaat tungaatigut illerujussuaqarpoq. Illu ilumigut 3,4 gange 4,3 meteriinnarmik angissuseqarpoq, inuit 17-it najugaralugu. Asimioqarfik ajoqeqarpoq ilinniarneritsumik juumooqarluni. Piniartut 12, aalisartut pingasut ajoqilu qajaqarlutik. 1917-imi pisarisimavaat arferit mikisut 20-t, puisit 12-it, terianniat 29-t, tuttullu 90-it. Inuussutissarsiortut marlunnik umiaasaqarput qallunaallu toqqinik tallimanik pigisaqarlutik. 1912-imi ujaraasumik oqaluffiliortoqarpoq 30 kvadratmeterinik missaani angissusilimmik, ullumikkut suli napavoq. Oqaluffeeqqami aaltereqarpoq seeqqumiarfeqarluni. Oqaluffeeraq aamma atuarfittut atorneqarpoq. Pisanik nalunaarsukkatsigu takuneqarsinnaavoq asimioqarfik 1875 sioqqullugu pilersuusimasoq, taaneqarsimavorlu tamanna 1775-imi inoqartoq. 1938-mi siunnersuutigineqarpoq inuisa nuunnissaannut landskasse ikiuutissasoq. Siunnersuuteqartup oqaatigaa Kangerluarsummiut ilaanni oqaatigisimagaat perlinnissartik ernummatigigitik. Kangerluarsummiut 1950-imi 36-innanngorsimapput, kingulliillu 1952-imi tamaanga aallarput. Kangerluarsummeereeratta Maniitsup qeqertaata avannamut isua qaangilaarlugu inunngorfiusimasoq alla tassa qeqertat tikilaassavarput. Aamma taanna ukiorpassuit matuma siornatigut inuerussimavoq atuakkanili qeqertaq pillugu imaallassimasoqarluni. Qeqertaq asimioqarfiuvoq Maniitsup avannaani 17 kilometerinik ungasissusilimmi sermersuut kujammut kangimut sammernani qeqertamiittoq. Tassani illu ataasiinnaavoq type 2 nuggersimaninnguami pukkitsumiitsoq. Inuisa Maniitsumit nuuttuusut oktoberimiit aprilimut puisinniarneq timmialunniarnerlu inuussutigisimavaat. Aasakkut Maniitsormiut peqatigalugit eqalunniarlutik tuttunniarlutillu isaasalerlugu tarfisarput. Asimioqarfinnguaq taanna 1918-imi 13-inik inoqarpoq, piniartortaat marluullutik ataatsimillu aalisartortaqarlutik tamarmik qajallit. Qeqertarmiut ataatsimik umiaqarput. Taavalu kalaallit tupiannik ataatsimik qassutinik sikusiutinik marlunnik qoortuunillu pingasunik pigisaqarlutik. Ilaqutariit taakku Iisaaqukkunnik taasarsimavaat ittuat erneralugu Issikiarsi Jassinnit. Qeqertarmiut 1917-imiit 27-mut, 1927-mut inoqarsimavoq. Qeqertap eqqannguanippoq Maniitsup eqqaani piffinni ilisimaneqarluartut ilaat Ujararujussuaq Hans Egedep oqalugiartarfigisimasaa. Oqalugiartarfillumi Ujararujussuuvoq qummut 4-5 meterit missaani portutigaluni. Tassungalumi qaqigaangami Isikkiviarujussuaq alianaarsarfigeqqaartarsimassagujaa. Taannalu eqqartutsilaassagutsigu Maniitsup eqqaata oqaluttuassartaa qivialaartarpoq, tariaqarparput. Soorlu 1500-kkunnili misissuinermi paasineqarsimavoq taamanersuarli inoqalereersimasoq Maniitsup eqqaa, Kangaamiut eqqaa ilaalumi. Ikkamiormiut 1600-kkunni arfanniallu niueqatigiittarsimanerisa takussutissippaa qangarsuaaniilli aamma Ikkamiut, Appamiut, Narsarmiut, Timerliit inoqartareersimasut, tamatumani qularnanngivissumik piniagassatigut akunnaannersuaq pisuulluni. Hans Egedep oqaluttuarineqarnerani 1727-mi Narsarmiuniissimavoq. Taamaammallu taassuma aamma uppernarsivaalusooq taamanikkut inoqarfiit tamaaniittut aqqusaartortareersimagai. Qularnanngivippoq Inngiup saqqaaniittoq Ujararujussuaq kipparissoq naalagiartitsiviginialeraangamiuk qaagitsigoortarsimassasoq takorloornarluni umiamik qaannanillu ornigartarsimassagaat aammalumi ataaniikkiillutik illukorsuit angisuut ilaqutariit ataasiinnaanngitsut ajorsimasaat. Appamiut oqaluttuarineqarnerisa ilagigaat qallunaatsiaat illukorsuit arfineq-marluk sissamiit qatsinnerulluarlutik Appamiut nunaqarfiata kujataata tungaani inissisimasut kalaallit illuinik qarmakkanik allaanerusunik pingasunik avinnillit qiterleq nersutaatinut atorsimalluni. Aammalu eqqaalaartigu Qeeqqereq kuisikkami Haapakummik ateqalersimasoq qularnanngivissumik Hans Egedep oqaluussissutaanik tusarnaartarsimasoq aalajangiussillaqqilluinnarsimasorlu. Haapakuk ingasappallaarilerlugu Kangerlussuatsiaamut Frederik Berthelsenip Naparuttap tikeraarsimavaa. Tikimmata Haapakuk inoreersaarsimavoq: Guutip pinngortitanngui qujagisannguit tamassa tiffarlusi. Naparuttap akisimavaa: Sooq inoqatini taamatut taagoornigi inatsisini tallimaani unioqqutitsinersoq? Tassaasoq toqutsissanngilatit. Frederik Berthelsen, Naparutaq, taannaavoq pisooqataalluinnartoq Aapakuup suujunnaarsinneqarneranut. Maniitsup eqqaani nunaqarfiit, nunaqarfiusimasut inoqarfiusimasullu ukioq manna tikitatta ilaanni immiussanik takutitseqqilaassaagut. Immiussiffiginikuuagummi Atammik, Napasoq, Ikerasak, Kangerluarsuk, Qeqertaq, Ikkamiut aammalu Appamiut. Ikkamiut maannakkut inissisimaffiat qangarsuaq qavaniissimagaluarpoq. Aap. Sermillu paavani. Aap. Ikkamiut sermiliata paavani. Aap. Ima susoqarsimasoq una taamanikkut? Tassa taanna Noah Ikkamiutoqqanik pisarpaat. Illukoqarpoq taakani Noahni. Aap. Taamaalluni taanna kuuarannguaq eqqaaniikkami imatut supinissarujorujussuanik ilimananngikkaluartoq. Taanna kuussuanngorluni supisimavoq unnuakkut, asulumi unnuakkut, inuit illup iluaniittut suppullugit, inuit taamanna ajunaarlutik. Aap. Taava taakanngaanniit maanga Ikkamiunut nuussimapput, aap, tassa taanna Ikkamiutoqqanik pisarpaat. Aap. Taamaalilluni nunaqarfitsik nuussimavaat. Suu, taamaappoq. Aap. Taqqavanngaanniit 2 kilometerit missaanni avannarpasinnerugunarpugut ila. Suu, taamaakkunarpoq. Suu. Sumi imeqartarpisi maaniikkaangassi, Ikkamiut sumi imeqarpat? Uani avannaatungaani, aap, Kuunnguaq. Qulaatungaatigut ikaartarfinnguaqarnikuugaluarpoq, massakkut taanna ikaartarfinnguaq nakkaassimavoq. Aap. Taakunga Kuunnguamut imertartarpugut. Aap, aap. Ingerlajuarsimagut taamatut 1930 qaangerneranut, 30-kkut ingerlalerneranut, tassa qilalugaalernersuaq taama 1930-kkut ingerlatinnerani tassa peqqaluttortaleramik qilalugarnermut unitsinneqarsimavoq. Taamaalilluni ukiut 20 missaanni immaqa tassa taamatut qilalugaanersuaq ingerlanneqarsimavoq. Aamma qilalugaalernerup nalaani nutserfiulaavissorsimavoq maanimiuusimasut soorlu taasinnaavakka taakku taareerpakka Joachim Josephsenikkut. Taavalu Jaakorsuakkut, Jakob Lyberthikkut. Allallu taakunga nuuttarsimapput soorlu oqaatigeriviga aamma ataatama angajoqqaavi aamma taakunga nuuttumik ilaasimapput. Taamaalillutik Appamiut inussiartoqarsimapput. Tassa qilalugaalernerup nalaani inugasaavittarsimapput. Allaat Sisimiuniit tassa orninneqartarsimavoq. Taamatut qilalugaalerneq. Una eqqaalaarsinnaavara imaat. Taamatut qilalukkat toruttulermata. Tines Kreutzmanniugalu oqaluttuarnera malillugu. Tassa sukassussillaramik sukassusseruttorlutik, sukassuseruttorlugit toqoraaleruttorlutik pilersimavaa allarsuit aamma sinersillutik sarsuiartulersut. Taava taanna pulasarfianiittoqassuseq kiviseqqissimavaat. Taavalu taakku allarsuit isaariaramik qilalugarparpassuit suli isaassaqqaartut qassutit sukaquinnarsimavai isaasut naammalermata toqoraassut amerlavallaalermata. Taamaalilluni toqoraaneq ulloq ataasiinnaanngitsoq ingerlassimavaat. Tassa amerlanerpaamik pilassimavaat. Tassani pilannermi ataatsimi 800 sinnerlugit pilanneqarsimagamik. Tassa ataatsikkut isinngikkaluartut. Tassa allarsuit isilermata qassutikuujallugit iserteriarlugit. Sulinut pulaasussaqaraluarlutik qassutiinnarlugit. Taamaalillutik ataatsikkut qilalugarparujorujussuit toqorarsimavaat. Kunuut, tassa manna peroriartorfigivat illuuna? Suu. Suu, peroriartorpugut. Qatanngutigiit arfineq-marluulluta. Aap. Massakkut sisamaannanngornikuuvugut. Tassa una. Kujammut isikkiveqartuarsimavusi? Ilaana. Aap. Isikkivissorsuum. Pingaartumik angalaavaluunniarluni aallaaviorluni qanoq nuisaannarami. Aap. Kujataatungaa qatsungallaaraangat. Aap. Qanoq qatsungaajuttuugami. Pilerinngillaaraq. Aap. Massakkut qatanngutigiit tamatta. Aap. Pigaarput immikkut illoqarfisarpugut tamatta. Aap. Una angajoqqaavut tamarmik toqorarnikuummata. Taava qatanngutigiit tamatta kingornarpapput. Ukioq 1865-imi Nunakuminngaanniit, nunakoortoratsigu taqqanna. Napasoq. Napasoq. Aap. Taava tamaanga nuussimapput. Tamaanigu inunngoqqaartoq siulleq tassa Christian Carlsen. 1865-imi aggustip 29. Tassa taassuma inuuia ulluliullugu manna nalliussisarpaat. Hundredelimmat immaqalu aatsaat nalliuttorsiortillugu hundredelimmat eqqaamavara ilaana eqqaamavara. Inuusuttuaraalluta. Taava 125-limmat inuppassuupput. Aamma tassa tamaani inunngoqqaartoq siullerpaap. Inuuia ulloq ukiualu taakku atorneqarput maanga nuunnermut. Qanoq imaattoq nunakkut pineqanngitsoq taqqassuma oqaluttuassartaa aamma annertuunaraluarpoq. Saattuarsummut allaat eqqartorneqarsinnaapput. Taakku imaattoq illukorsuaqarpoq. Tassa Thorvaldsennikkut kalaallit asingamik taasartagaat. Taakkua oqalussuarniartut. Ila tassa immaqa taamanikkulli ileqquusoq atorlugu qaannat umiallu pisiarisaallarmatigit inuttai kiffaliussuit. Pissutit tamakku kingunerluttorujussuusarsimagunarput. Tassa Aavilam erinarsuusiarineqarsimasoq. Eqqaariarakku una manngertitaaniarlunga tiguakku. Aallartippara. Qaqqap qaani illunga isigaara nunaqarfiga. Tassanilu pissutsit eqqartulaarniarpakka. Nunaqarfik angisuunngilaq, hundredeppassuarnik inoqanngilaq, ateqartippaallu Atammik, qangarsuarli siulima. Tassani meeraallunga pinnguartaqaanga silami, Qaqqani sissanilu ilami tamani. Paasilersaraara taava nungutinniarluta sulilersut naalagaasut nutsartinniarluta. Uagullu kiserngeruppugut maannalu sulivugut. Qaqqap qaani illunga ajugaasimaarpunga naalagaasut sulinerat ajugaanngisaannarmat. Seqineq nuisassaaq taarnerlu tarrilluni qatsungajuarumaarpoq anorersugassaarlu. Maanga errattuugaluarpata erilarsortissigaluarpara. Taanna sportiniaq. Taamanikkut G60. Aap. Eqqartorneqaleruttormat G60 nalaani inuerutigilluni inuerukkunarpoq. Aap. G60 nunaqarfinni, aap, inuerusaammat. Aap. Taamanikkut. Aap. 50-ikkut naalivinnerani. Aap. Inuunerup uissutap sukuluinnera kipitsavigisarlugu misigisarpunga. Uissutakka taamani inuusimammata tatigalutik imminut sulisimammata ujarluit pisassatik inuussutissatik. Upernalaannguaq tamanut aallakaasaraat sunik tamanik ukiussamut pilisaraat ikummatissat nerisassat toqqugassatik ukioq atulerpat tassa atugassatik ujarluit suliaraat sipaarnagit nukiit. Atortorisatimmi naammagilluarlugit pingaartumillu timip nukingi atorlugit sunut nalaakkumaakkanut isigereerlutik inuuniarsimapput tassa pikkorillutik nalunagu suligunik napajumaarlutik. Oqaaseq suliffissaarunneq tamarmik naluaat, sulili ikiuutitorneq naluneruaat, piginngisanik tilligarneq annilaarnaraat, sulilu aserorterineq naluneruaat, kinami aamma taama isumaliussava. Kipiffeqanngimik imerusaarneq naluaat, aqutigorsuarli fitsilaarneq asavaat. Toqutsineq inoqatinik atugaanngilaq ilami aamma ilumut naleqqutinngilaq inuummata tamarmik asaqatigiillutik. Inuuneq uilerama takusimasara ilumut ullumi kipitsavigisarpara. Naleqqiussulaarlugit pisartut ullumi usernaqimmata inuusimasut taamani nunarsuarmi Minguitsumi asasami.